Men Haraçıq Sıddıq Qurtlişa oğlu 1937 senesi yanvar ayında Qırım, Qırımıñ Üsküt köyünde doğdım. Sekiz yaşında meni 1944 senesi Özbekistanğa köçürdiler. Ana, Özbekistanda o qadar yaşap, 1988-nci yanvarda Qırımğa kelip, altı ay ev arap, anda-mında, ahiri iyül ayında ev satıp aldım. Bu evniñ yeri Bağçasaray rayonınıñ Azek köyünde yerleştim. Şimçik siz qaç yaşındasız? Şimdi men 79 yaşına, uje seksenge kitem. Babamıñ adı Haraçı Qurteşe. Anam babamıñ soyadınen, o da kite Haraçıq Refiqan. Babam Üsküt köyünde bağcı edi. Üsküt köyüniñ bütün o ne qadar ekile, direkler, şeyler, onda brigadir edi. Anam Anam vapşe oqumağan. Anasından öksüz qalğan, babasından öksüz qalğan. Öyle de tatasınıñ qoluna, dayısınıñ qoluna olar baqıp östürip, ana soñ bayağı yaşqa kelgen soñ, ana bu Qaraçı Qurtışanen tanışıp, ana ömür qurğanlar. Ana soñ aytqanım kelip, mana beş bala oldıq. Biz beş bala edik. Eki oğlan, üç qız. Eñ büyügimiz Ebbekir ağam. Adı Ebbekir edi. Eñ büyük ağamıñ adı Ebbekir edi. O öldi 1946 senesi Ferganskiy oblast, Kirovskiy rayon degen öyle bir yer bar edi, onda öldi. Soñ öldi eñ kiçkene qız qardaşım. Medine edi adı. Onı Pâtiletka sovhozında kadem hastalandı da, alıp bardıq anamnen dohturğa. Onıñ közleri pek çimlarlanğan edi, hastalanğan edi. Dohturğa alıp bardıq. O dohturda öyle bir kartanıñ içinde bir nemeniñ içinde edi, tatarlar içün yapılğan asevetten tatarlar içün. Ondan baqma. Aytacağım, o, orada baqılğan tatarlarnıñ episi qaçqan qutuldı, qaçmağan episi öldi. A menim kademe anamıñ qoluna tutıp, anamıñ qolunda edi kadeçigim, Medine. O közüne ilâc yapacaq olıp, doğru menim közüme qarşı ineyi sapladı da o közçüğü aqıp tüşti kadeçigimniñ. Soñ bir on-on beş künden soñ öldi. Qaldıq üç tene. Menim ablam şimdi yaşay Novoalekseyevka degen yerde, Ukrainada. Qardaşım Qaraçıq Seyire, olar episi Qaraçıq. O da onda yaşay, ablamnen qomşu. A men bunda, Azek köyünde yaşayım işte. Evelki vaqıtta bizim Üsküt köyünde Yaşlar bir-birini yahşı körip, bir-birini sevip qalsalar, şimdiki kibi köle bir-birine varmay ediler, körüşmey de ediler, toyğace bir-birini körmey ediler, evelki vaqıtte. Soñ oğlanca qıznı yahşı köre, no, suvğa barğanda, keşmege belki körgendiler, ili bir evde körgendiler, bir toyda yahşı körer. Amma anasına, babasına qarşı barıp qızınen Laf etmeyler. Tolko anası, babası bir musafirlikke kitse, ili bir yana kitse, o zamanda tatarlarnıñ evleri abile ucaq olurdı, abile ucaq, abile gilnigi ucaq, onda abile bir demir qoyıp, qazannı qoyıp, onda aş pişirdiler, evelki vaqıtta peçka, meçka yoq edi. Soñ avu qızın anası, babası bir yana kitkenini bala Andıra da qıznen körüşmek içün. A anası, babası uzaqqa kitse, qapısını çiliklep kite, buna kelmesin, çıqmasın dep. Aytacağım, soñra o oğlan anası, babası olmağanı o tepeden, bacadan tüşip qıznen laf ete, otura. Soñ ana-babaları qaytqanda qapı kıtır-kıtır açıla da, o vaqıtta bundan gene çıqıp qaçıp kite. A soñ Endi bayağı bir yaşqa yetken soñ, adam yibere, mana men abını yahşı körerim dep, anasına, babasına ayta. Soñ anası, babası adam tutıp, anası, babası barmay, adam tuta qardaşlarını da, yibere av qızın evine. Soñ ana bir çay-pay içken soñ. Endi bağışlarsız, bir iş içün keldik, dey. Soñ, ne içün keldiñiz dep soray da hozâyka, hozayin, evniñ hozâyini. Soñ dey, işte, a-bile-a-bile, ana, mana bu qardaşımnıñ oğlu bar, ana qızıñızı yahşı kördi, ne deysiz, razı olsañız, qavuştırayıq, dey. Soñ olar episi bile de, Uskutta biri-birini bilmegen adam, qoranta yoq edi. Soñ, a o razı olğan soñ, mayli, biz razı, dey. Soñ şart kelip, mayda-çuyda ketirip, işte, nişanlaylar. Ana ondan soñ gene de qıznen oğlan öyle yolda anda-mında qucaqlaşıp, körüşip, neteyik, öyle şey yoq. Toyğaçe evine barmaq yoq edi. Ne zaman toy ola, toyda da bir yerde oturmaylar, a bu şimdiki kibi stollarda. Toy ola, oğlanları Kiyevleri tıraş eteler, qız içeri, ondan soñ episini, duasını episini yapqan soñ, qıznı alıp kireler, qızın evine alıp kireler oğlanı, ana o qadar şey. A o zamanacek evge toy olıp evge kirmegence biri-birine laf etmek, netmek, bir yerde körüşmek yoq edi, öyle adet yoq edi. Bizde uskutlerde öyle edi, a başqasını bilmirim endi. Endi. Qıznen oğlan kelişip, endi toy olacaq olsa, toylarda işte böyle ola edi eski vaqıtta. Eski vaqıtta maşina yoq, bir şey yoq. Eger bizde Üskütte Aşağı köy, Orta köy, Yuqarı köy, öyle üç köy bar edi вообще Üskütte. Üsküt köyü mana Qırımda eñ balaban köy edi. Onı gazetalarda da yazdılar. İşte bu köyden, a, toqta tekaran başqaça aytayım. O evlenecek balalar bir denesi qızlar başqa köylerge ketip aqayğa çıqmay edi. Eger kim da kim öyle sluçay olsa, öyle neme olsa, vaqıt olsa, onı yahşı qız olsa, bu o köyge kitmez edi dep aytar, başqa köyge. Nu, Hapıshor yanımızda, başqa köyler. Bütün o qızlar, oğlanlar episi Üskütte. Üskütten qız alalar, Üsküt oğlanları, Üsküt qızları, oğlanları, bu tolko Üskütte edi. Evelki vaqıtta, o soñ-soñ dağıldı. Aytacağım, toy başlanğan soñ, muzıkalar yahşı edi, toy başlanğanda, endi qıznı yuqarı köyge alıp ketmek kerek da. Uzaq degil, ne olsa bir kilometr, eki kilometr uzunluğı. Onı da arabaya qoyıp alıp ketediler. Arabaya ortaya oturtıp, eki tarafa qızlar, apaylar oturıp, ana arabadan alıp keteler. Ana oğlannıñ evinecek alıp keteler. Onda barğan soñ, tüşürgende de tüş dese de tüşmey. Tüşürmey. Uyantıñ oğlan taraftan kelmek kerek, qudalarım, qudalarnıñ qızlarımı, qardaşlarımı kelip, oña bir bir şey vermek kerek. Altın veremi, yüzük veremi, ili bir uruba bir şey veremi, öyle bir şey vermese, arabadan tüşmey. Soñ tüşürip alıp, evge alıp kireler. O çıqarıp oturmaq yoq, şimdiki kibi, o baştaki vaqıttaki. Ana, kelin otura onda. İçeri kirgen soñ, endi oğlanı da ayttım da, o tıraş yapan soñ, içeri kirmeye kerek da, alıp kireler içeri, qız betini açmay. Bu gene bir şey berecek. Bir şey bere de, soñ betini aça, işte o bir qat, eki qat balaban avu yavluqlar örteler de, ana öyle alıp kiteler işte. Ana öyle de toy bite, soñ toy ola, bular, bular içeri otura, toy, çıqarı toy, o damlarnıñ üstüne. Menim adım Mammed Ali. Menim adım Mammed Ali, qoydı da anem tuğğanda, Ağlay-ağlay gözsüz da qaldı, yaralarım yuvğanda. Dohtur keldi, meni baqtı, yaralarım bağladı, Müşkül alım kelip körip, anam maña ağladı. Çoq bağırdıñ, Mustafa da dostum, qaytayıq dep qaytmadım, Ne yapayım, dostçuqlarım, ölecegim bilmedim. Sağ yanımdan çıqtılar. Sol yanımdan urdılar. Arabaya dayanmarım, lineykaya aldılar. Taşlı captan surdurdılar, bıraqtılar dereye. Öldürdiler, ah, anaçığım, gülüm yarım nereye? Mezarımın baş ucunda sallanır terek dalları, Bütün da yerde öldürdiler şu yavrun balları. Anam menim rubalarım, yuvsañ tile qurutma, Özüñ sevip qoyğan adıñ, men ölürim, unutma. Vardım çeşme başına. Gidene baq, gidene, aman, aman, Boyı benzer fidane. Çoq aradım, bulamadım Seniñ kibi bir dane. Vardım çeşme başına, aman, aman, Başım qoydım taşına. Men bilmez edim, o da keldi başıma. Gidene baq, gidene, aman, aman, Boyı benzer fidane. Çoq aradım, bulamadım, Seniñ kibi bir dane. Bardım çeşme başına, aman, aman, Başım qoydım taşına. Bardım çeşme başına, aman, aman, Başım qoydım taşına.